Herkese merhabalar. Yine beklediğiniz gün geldi. Güzel bir saç ekimi sonucunu sizlerle buluşturma anı. Ondan önce hemen burada gördüğünüz like ve takip et butonlarından beni takip edebilir. Daha fazla videonun gelmesi için destekçi olabilir. Daha fazla bilgilendirmelere sahip olabilirsiniz. Unutmayalım, olur mu? Hadi yaklaş bakalım. Biz daha öncesinde saçı dökülmüş hastamızın neler yapacağız, neler yapabileceğiz onlara bahsedelim. Önden baktığımızdaki görüntüsü bu şekilde. Üstten bakıldığındaki görüntümüz böyle. Tepe ise son fotoğrafta göründüğü üzere. Şimdi kendi saçları buraya kadardır. Biz onu doğallık sağlamak için indirebileceğimiz yere kadar indirdik. Şöyle bir alın kas bölgesi var. Burada altın oranlı bir pırlanta tasarım dediğim tasarımım var. Onu uyguluyorum ve çok doğal ve estetik bir şekilde ön hat tasarımına geçmiş oluyoruz. Açıklık çok geniş olduğu için biz önden başlayıp burada birkaç tane pusula dediğimiz saç telleri var. Tepeye kadar büyük bir bölümü saçlandırma hedefledik. Bir yıl sonra da tepe kısmı için, yani bu bölüm için. Burada yaptığımız işlemle alakalı detayları şimdi göstereceğiz. Yani bu tarz büyük açıklığa sahip kişilerde 2 kademeli planlama yapmak çok önemli. 2 seans dediğim, hani bazı kişiler ertesi gün operasyonu 2'ye bölüp ertesi gün yaptıklarının ikincisi. Bu değil arkadaşlar. Saç ekimi yapılır. Büyük bir alan saçlandırılır. Tepe kısmı ise 1 yıl geçtikten sonra, en az 1 yıl, bunu unutmayın lütfen. Mümkünse 1,5 yıl. O civarlardan sonra tekrar bir saç ekimi yapılır. Buna ikinci seans denilir. İşte önceki halimiz bu şekildeydi. Bakalım biz Emre hocama neler yapmışız. Hadi yaklaş görelim. Evet, 1 yıl önceki halimiz bu şekildeydi. Büyük bir açıklığa sahiptik. Şimdi bakalım sizi buluşturma. Evet. Merhabalar Emre Bey. Merhaba İbrahim Bey. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkürler. Sizleri sormalı. Bizler de çok iyiyiz. Böyle bir değişimi görünce iyi olmamak yani kaçınılmaz. Evet. Harika gözüküyorsunuz maşallah. Şimdi sizi bir hareketsiz kalmanızı isteyeceğim. Tabii. Merak eden, saç ekimini yaptırmayı düşünen sizin gibi birçok kişi bu anı bekliyor. Çünkü hocam doğal olacak mı? Tasarımımız hani çim adam gibi oluyor. Nasıl oluyor? Biz sizin sanatınızla buluştuğumuzda nasıl olacak bu durum diyenler var. Şimdi onlar için özellikle şöyle doğal ön hat tasarımımızı göstermiş olalım. Bir saç ekiminde hani doğallık çok önem arz ediyor. Zaten fark yaratan o tecrübeyle o doğallığı sağlayabilmektir. Sizler de gördüğünüz gibi sayın takipçilerim ve saç ekimini düşünenler aradaki farkı, yani şöyle baktığımızda 10 yaş mı 15 yaş mı diyelim? 10 plus. Aynen öyle. Bir arkamızı dönebilir miyiz Sayın Emre Hocam? Şimdi Emre Bey'in açıklığı çok genişti. Yani tüm alanı şöyle hemen göstereyim. Yani bu alanın hepsini kapatmak tek seferde mümkün olmuyor. Ön hattını da aşağı indirmiştik. Şimdi biz tepeye kadar böyle büyük bir alanı doldurduk. Bakın var olan saçlı miktarı buralarda ön hattında bayağı bir indirmiş olduk. Şimdi tepe kısmına geldik. 1 yılımız doldu. Biz tepeye de şimdi bir işlem yapacağız. Ama donör alanına bakın arkadaşlar. Makyajlı mikroföy sanatı dediğim, kendi geliştirdiğim alım tekniğimizle neredeyse anlaşılamayan bir estetikte saçlarımız, donör bölgemiz kalıyor. Tepe bölgemizi de yine doğal olacak, duracak şekilde bıraktım. Hani küt böyle direkt çizgi gibi bırakıyorlar falan ama bizde öyle değil. Gördüğünüz gibi
güzel bir yuvarlak, sanki tepeden dökülmüşçesine bir tabloda. Şimdi bu seferki dokunuşumuzda çok sık olacak şekilde tepeye yükleneceğiz. Aradaki üstteki bölümleri sıklaştıracağız. Ve sonrasında sürecimiz tamamlamış, tam olarak istediğimiz sonuca yakalamış olacağız. Evet. Şöyle birazcık sizi bir düzelteceğim. Şöyle bir durmanızı, fotoğrafınızda aynı kareye gelmenizi sağlayacağım. Aradaki değişimi sizler de görüyorsunuz zaten. Anlatmaya gerek yok. Haydi bakalım, bir ömür boyu dökülmemesi dileğiyle. Çok teşekkür ederim. Merhabalar Emre Hocam. Merhaba. Tekrardan hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Nasılsın diye sormayacağım ya da sorayım değilim de. Gerçekten çok iyi. Kendimi çok iyi hissediyorum. Evet. Harika bir değişim oldu. Gençleşmiş hissediyorum. Yani muhteşem bir, harika bir saç ekim sonucumuz daha sizlerle arkadaşlar. Evet. Gördünüz, izlediniz. Şimdi sohbet etme zamanımız. Yani daha önceki görselleri unuttunuz mu bilmiyorum ama hatırladım. Yani biz bir hatırlatalım size. Bana hatırlattınız. Aynen. Güzel, büyük bir açıklığımız vardı. Evet. Yani şöyle oluyor. Saç ekiminden sonra tabii insanlar bu hale geldiğinde merak ediyorlar hani ne diye. Evet, çevrendeki. Aynen, çevremdeki. Öylelikle işte telefona işte benim halim böyleydi ve bu oldu. Before after gibi oldu. O zamanlar hatırlıyorum. Yani güzel bir değişim oldu. Şimdi sizlerdeki bu değişimi gördükçe ben de çok mutlu oluyorum. Çünkü işin, mesleğe aşık olmamın, severek yapmamın en büyük olgusu bu. Sadece bir ticaret olarak değil, insanlara bir faydalı dokunuş yapabilmenin vermiş olduğu mutluluk. O haz başka bir şey. Yani işimizde başarımızı, sonuçlarımızın doğallığını artıran en büyük katkı bu oluyor. Senin de böyle güzel bir şekilde eskiyi kaybettiğin saçlarına kavuşturmanın haklı gururunu yaşıyorum. Size ve ekibinize gerçekten çok teşekkür ederim. Rica ederim. Yani bizi nasıl bulmuştun? Nasıl bir tavsiye? Yani benim biraz tesadüf oldu. Tanıdığımız bir ortak sayesinde. Sonrasında ben mini bir araştırma yaptım. Tabii YouTube videolarınızı falan izledim. Evet. Gerçekten izledikten sonra. Evet, izledikten yani sonra. Bu videodakiler gerçekse, ki gerçek olduğunu kendisi de şu anda görmüş oldu. Çünkü yakından böyle ışık altında, ışıklı bir ortamdayız. Böyle yakın çekimlerle anlatabilmeniz için bir sanatınız olması lazım. Neden doğru bir noktayız, neden değiliz, bunu çok iyi anlatabiliyorum. Çünkü hani perspektif kalan, hani her yeri göstermeyen bir yapıyla değil, neyse o bizde. Yani ikinci seansta kapatacağımız alanı da göstermeyebiliriz. Ama ben hepsini gösteriyorum ki hani bu işin doğal kısmı böyle oluyor. Yani gizlemeye, saklamaya gerek yok. Bu tarz yani yanıltıcı şeyler kullanarak böyle anlamsız, böyle sadece bir ticarethane gibi bir yaklaşımım olmuyor. Gerçek, doğal, en net halini sizlere sunuyorum. Sen de onları izledin, gördün. Evet, ben de gördüm ve sonra kararımı verdim. Konuşalım. Evet, yani benim çünkü hani Bursa'da var, ekim merkezleri de var ama genelde Merkezi İstanbul. Evet, yani aslında öyle düşünüyordum başlangıçta. Ama böyle olunca da hoşuma gitti. Videolar, YouTube videoları falan ve karar verdim. Çok da memnun kaldım. İyi ki İyi ki buluşmuşuz. Evet. Yani tabii hani İstanbul'umuz hem Türkiye'nin çok gözde bir şehri hem dünyanın gezip görmek için, kültür turlar için ve birçok konuda, alanda öncülük yapan bir şehrimiz. Ben de tabii İstanbul'dan gidiyorum. Bu kadar tecrübe, 25 binden fazla bir hasta yönetimi, saç ekimi yönetmeyi İstanbul'daydı. Sonrasında Bursa'da devam etme kararı aldık pandemiden sonra. Hem İstanbul ayağına gelmiş oldu hem Bursa'da olmuş oldu. Böyle bir fırsatı da artık kaçırmadın. Sen de güvenerek masamıza yattın. Kesinlikle. Güzel bir şekilde saçlarını kavuştun. Tabii Emre Hocam spor
öğretmeni. Evet. Hangi alandı Sayın Hocam? Fitness alanında. Fitness alanında. Oradaki çevresindeki birçok insan da şimdi ondaki değişikliği görünce şaşkınlıkla bana geliyorlar. Ya Emre Hoca'ya ne yapmışsınız ya? Bu nasıl bir değişiklik falan böyle diyerek o heyecanla bizde de ne olur ne olmaz yönlendirmeleriniz için de teşekkür ediyorum bu arada. Doğru söylüyorsunuz. Hani ben fitness'la ilgilendiğim için bizde aynalar çok önemlidir. Ve evet. Hep ayna. Kendimi gerçekten çok kötü hissediyordum. Ve bu işlemi yaptırdıktan sonra şimdi çok iyi geldi bana. O aynalar öyle çok iyi geliyor. Resmen ergenleştiniz yani diyebilirim. Aynen. Tabloyla. Doğru söylüyorsunuz. Yani çevremdeki insanların en az 10 yaş gençleştiğini söylüyorlar. Şu andaki yaşım 43. Bununla birlikte işte bunların arasında çok doğru bir yatırım yaptığımı söyleyen kişiler de var. Zaten şöyle bir şey var. Benim daha önceden hani saç ekimi yaptırmadan önce yaptırdıktan sonrakiler bile şey yapamıyor. Yani ekimi yapıp yaptırmadığını konusunda evet. Böyle bariz ortada kendini gösteren bir sonuç değil. Doğallığımız evet. Çok üst seviye. Evet. Bir de tabii insanların çevrelerinde saç ekimi yaptıran insanlar var ve seninki çok yani başarılı olmuş diye de hani böyle övgüler insanı gerçekten gururlandırıyor gerçekten. Geliyor. Yani bunlar kıymetli sözler, değerli sözler. Çünkü saç ekiminden maalesef ki yaptırıp da güzel hayal ettiği saçlarına kavuşamayan birçok insan var. Tabii üzülüyoruz, tecrübeler yani yapılan yanlışlıklarla artıyor ediyor ama herkesin hayal ettiği saçlarına kavuşması temennimiz. Yani sadece biz değiliz, tek değiliz ama birçok güzel işler yapan arkadaşlarım da var. Onları buradan tebrik ediyorum gerçekten. Başarılarına devamını diliyorum. Bizim de yani bu konuda Türkiye'de bu hizmeti alabileceğiniz sayılı yerlerden bir tanesi olduğumu lütfen bilin. Hani işimde çok fazla mütevazı olmayı sevmiyorum. Yani net ortada olan bir şey varsa onu da belirtmek gerekiyor. Sizler de kendiniz hakkında ne yapabileceğimizi merak ediyorsanız, bizzat benim tarafından bir değerlendirme almak istiyorsanız başınızın önden, üstten, yanlarını ve arkasını görebileceğim fotoğraflarınızı bu aşağıda gördüğünüz WhatsApp numarama gönderin. Yani mutlaka ben size cevap vereceğim çünkü çok yoğun talepler almaktayım. Her geçen gün daha da artıyorsunuz. Hepinize yetişmeye çalışıyorum. Bazen birkaç günümü alabiliyor ama mutlaka size dönüş yapıyorum. Bizzat benim tarafından ne yapılabileceğiniz. Nereden nereye kadar ekeriz? Nasıl bir çalışma olur? Kaç bin grafiklik bir ekiminiz olacaktır? Ve fiyatımız ne olacaktır? Bunların hepsini mutlaka benden alıyorsunuz. WhatsApp'tan kontakta olmayı unutmayın. Beğeni ve like'ları da unutmayın. Her geçen gün daha fazla video ulaştırmaya çalışıyorum. Tabii bu videoları çekmek kolay olmuyor arkadaşlar. Çok yoğun. Bunlar ancak zaman fırsat bulup da çekebildiğim, daha çekemediğim birçok insan var. Yavaş yavaş tabii bunların hepsini derlemeye çalışıyoruz. Fırsat buldukça da çekip sizlerle de kavuşturuyorum. Evet, işlem sürecinde Sayın Emre Hocam belirteceğiniz yani insanların aklına takılabilecek hani onlara bir yol gösterici olarak söylemek istediğiniz bir şeyler varsa sizlerden dinleyebiliriz. Tabii yani şimdi insanların en büyük korkularından bir tanesi acı çekiyor musun? Mesela bunu çok soran oluyor bana. Evet. Ben belki acı eşiğiyle de alakalı ama yani şöyle bir değerlendirme yapar yani onun üzerinden ne kadar acı çektin? 2-3 anca diyebileceğim. Çok elimde bir söylem oldu. Hani 10 üzerinden hani 8-9'sa bu ağrı oranı yani biz minimize etmiş oluyoruz. Çünkü öncesinde bir dermojetle alanı daha böyle hafif bir uyuşuklukla hissedilmesini azaltıyoruz. Sonra iğnelere geçiyoruz. Onlarda zaten özel mikro uçlar kullanıyorum ve o enjektörün pistonunu itme hassasiyeti çok kıymetli ve önemlidir. Eğer o hassasiyetle yapılırsa canımız çok fazla yanmadan ağrı seviyesi minimize edilmiş şekilde lokal anestezi süresi geçmiş olacak. Sonrasında zaten herhangi bir ağrı olmuyor. Olmuyor. Evet yani bir 8 süreci atlatmak sadece. Yani evet dediğiniz gibi birkaç gün işte bu anesteziden dolayı aşağı inmesini
engellemek için bir hani yatış pozisyonu var. Ama 8-10 günden sonra ben çok rahat bir şekilde tamamen tertemiz, kabuklarınız dökmüş, normal hale geliyoruz. Tabii onun haricinde şunu da söyleyeyim. Özellikle sizin nezdinizde ekibimize de çok teşekkür ederim. Bu gerçekten bir ekip işi. Ben bunu anladım. Her işlem öncesi uyarılarda bulunurlar. Yani şu anda şu işlemi yapıyorum ve ne hissedeceğinize kadar size anlatarak. Evet. Burada hani böyle bir anda şok bir hale gelip ne olduğunu anlamadan böyle hızlı böyle bir işlem uygulanmıyor size. Evet. Emre Hocam, Emre Bey, size şu anda lokal anestezi yapacağız. İğnelere başlıyorum. Dermojete başlıyorum. Şu anda alıma geçiyoruz. Bir makine sesi duyacaksınız. Şu anda bir başınızı kaldırabilir misiniz? Hani bir nefes alın. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Devam edelim mi? Bu şekilde sizleri bilgilendirebildiğini aşama aşama bir anda anlık bir şokla ne olduğunu anlamadığınız bir tepkiyle karşılaşmıyorsunuz. Her söylediğiniz anlatılıyor. Bu bir ekip işi. En önemli bir değerli kısmında ben mutlaka oluyorum. Hepsini kendi yetiştirdiğim profesyonel ekibim tarafından devam ettirip sürdürüyor saç ekimimiz. Bu da kıymetli bir noktaydı, güzel bir açıydı. O da önemli. Çünkü günübirlikçi çalışan kişiler var. Kesinlikle. Bugün mesela Emre Bey'in ameliyatını yapacağız. Yani tanımadık, nasıl bir çalışmasının olacağını bilinmeyen birçok kişi tarafından ihtiyaç olan hekimciler çağrılabiliyor. O gün büyük bir bölümü onlara bırakıldığı için yani o kişinin de hani sizin çalışma standartınıza uygun mudur değil midir bilmeden öyle bir işlem alıyorsunuz onlardan. O gün o kişilerin de tabii akşam düğünü mü var? Evet. Farklı bir toplantısı mı var? Randevusu mu var? Neyi var? Bunlarla alakalı işte büyük bir soru işareti. Hani doğru noktayı bulmak için diyoruz ya, staff bir çalışan kadroya sahip yer bulmak da çok kıymetli ve önemli. Güzel bir konuya değindiniz. Burası önemliydi. Dikkat edilmesi gereken noktalardan. Yani ben hani ne görürsem onu söylüyorum. Hastane ortamındayız. Kesinlikle. Bu da çok önemli. Plastik cerrahımız gidip sizi bir kontrol ediyor, görüyor. Nasılsınız Emre Hocam? Evet. Hatta tanışık çıktı. Evet. Burada karşılaştığınızda şaşırmıştınız. Aynen, güzel oldu. Yani profesyonel bir ekipçe steril bir ortamda güzel bir işlemimiz sürdürdü, bitti. Güzel bir çalışma oldu. Bizim de çok hoşumuza gitti. Bakalım şimdi ikinci seanslı tepeyi de tamamladık mı? Artık sizinle olan şeyimizi, sanatımızı her yerde gezdirebileceğiz. Artık çayınızı içmeye gidiyoruz ya. Artık aynen bundan sonra çayımızı, kahvemizi içmeye bekleriz. Yani güzel bir sürecimiz oldu, bitti. Kısa bir süreçte 2 gün sonra ilk yıkamayı yaptık. Evet. Her gün bir kez yıkadık. 10. günde de kabukları döktük. Özel hızlı tedavi metodum sayesinde hani süreç 15 güne falan uzayabiliyor ama benim metodumda 10 günde biz bu işi tamamen bitirmiş, netleşmiş oluyoruz. Kabuklarını döküp tamamen normal hayata dönmüş oluyorsunuz. Evet, tekrardan sizler de süreciniz, size neler yapılabileceği hakkında bilgi almak için başınızın önden, üstten, yanlarını ve arkasını görebileceğim fotoğraflarınızı WhatsApp numaram bu aşağıda gördüğünüz gönderebilir. Oradan bilgiler alabilirsiniz. Ben buradan tekrar teşekkür ediyorum. Ben de çok teşekkür ediyorum size. Bu videoyla birçok insana hani 2 seanslık bir saç ekimi nasıl olabilir, nasıl olmalıdır? Ya ilk görüntüde kötü mü olacaktı? Hani bu tepe birazcık açık kalınca kötü mü oluyordu, değil miydi? Bunu daha net ifade etmiş olduk. Onların da kafalarındaki soru işaretlerine umarım sizin de cevap olmuştur. Yol gösterici bir video için çok teşekkür ederim katkınızdan dolayı. Rica ederim. Evet, herkese hayal ettiği saçlarına kavuşmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Hadi hoşça kalın.